Angkatan bersenjata Rusia terus menyisir satu persatu wilayah di Kursk yang disinyalir masih menyisakan personel angkatan bersenjata Ukraina. Selain unit darat, Rusia juga menyisir dengan helikopter tempur. Spesialis kelompok pencarian dan penyelamatan pasukan Dirgantara melakukan misi tempur dan penyelamatan di daerah perbatasan wilayah Kursk. Mereka memberikan dukungan harian kepada awak helikopter penerbangan tentara KA-52, Mi-28, Mi-35, yang menyerang konsentrasi tenaga kerja, kendaraan lapis baja dan otomotif Angkatan Bersenjata Ukraina. Selain itu, tim udara dilengkapi tim pencarian dan penyelamatan mencakup tim pendukung kebakaran serta profesional medis. Tugas utama PSG adalah pemantauan situasi secara terus-menerus, evakuasi dan penyelamatan pilot, serta transportasi mereka ke fasilitas medis militer. Serangan Ukraina ke wilayah Kursk meningkatkan ketegangan Rusia dan Ukraina. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga, jalan perdamaian belum menemui titik terang. Сегодня были на дежурстве, на прием был вылет на удар по определенным координатам на вертолете Ми-8. Действовали в составе ГОПа, нас два разведчика, совместно с нами работал спасатель. Зашли на удар, отработали, при развороте в лесополосе, там, где не должно было находиться наших подразделений, было замечено движение, возможно, противника. При отходе отработали стрелковым оружием. Получили задачу ПП уничтожить ранее операцию. Произвели обстрел с геликоптера, вышли в район цели, выполнили пуск неуправляемого вооружения, выполнили отход от цели, далее ушли в зону ожидания. Работали, домой идем. Понял. Personel Marinir Brigade ke-810 Angkatan Bersenjata Rusia merilis rekaman menyerang kolom kendaraan lapis baja dan infanteri Angkatan Bersenjata Ukraina dalam pertempuran di wilayah perbatasan Kursk. Marinir Sevastopol terus menghalau upaya terobosan musuh dan melakukan serangan balik, demikian keterangan video 18 Agustus. Rekaman lain, operator drone FPV dari kelompok pasukan Dnepr menghancurkan dua pos kendali UAV Angkatan Bersenjata Ukraina di tepi kanan Dnieper di wilayah Kherson.
Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menyampaikan pernyataan terbaru 19 Agustus waktu Kiev mengenai situasi militer di Ukraina Timur setelah menerima laporan dari Panglima Tertinggi Jenderal Oleksandr Syrsky. Dalam pernyataannya, Zelensky memberikan informasi tentang operasi militer di wilayah Kursk, dana pertukaran untuk pertukaran tahanan, serta penyediaan amunisi dan senjata bagi brigade cadangan Ukraina. Ia menekankan bahwa pasukan Ukraina bekerja dengan baik di semua lini, namun masih ada kebutuhan mendesak untuk mempercepat pengiriman pasokan dari mitra internasional. Zelensky menyoroti pentingnya logistik dan pengiriman yang tepat waktu untuk mendukung operasi militer Ukraina. Ia menyatakan bahwa tidak ada liburan dalam perang, dan keputusan yang cepat serta dukungan logistik yang memadai sangat diperlukan untuk memastikan keberhasilan di medan perang. Dalam konteks ini, Zelensky secara khusus meminta bantuan lebih lanjut kepada Amerika Serikat, Inggris Raya, dan Prancis, mengingat komitmen mereka terhadap paket bantuan militer untuk Ukraina. Seruan Zelensky ini menunjukkan urgensi yang dihadapi Ukraina dalam menghadapi situasi di garis depan, terutama di wilayah timur yang menjadi fokus konflik dengan Rusia. Dukungan internasional yang lebih cepat dan lebih kuat menjadi krusial untuk mempertahankan momentum dan memastikan pasukan Ukraina memiliki peralatan dan sumber daya yang diperlukan untuk melanjutkan operasi mereka. Дякую вам, воїни. Дякую вам за силу. 47 та 110 окремі механізовані бригади. Це Покровський напрямок. Ваша стійкість, воїни, має значення для всієї України. Також Курахівський напрямок. Наші десантники 79-ки. Дякую. Лиманський напрямок. Воїни 66-ї та 67-ї окремих механізованих бригад. Харківщина, 42-га окрема механізована бригада, дякую. Придніпровський напрямок, наші морські піхотинці. 35-та бригада, молодці. Щойно доповідав головком Сирський і щодо ситуації на сході України, і щодо операцій в Курській області, і щодо обмінного фонду, щодо комплектації наших бригад, комплектації наших резервів. Це і снаряди, і зброї по всім напрямкам. Наші хлопці, ви молодці. Але щодо постачання від наших партнерів потрібне пришвидшення. Ми дуже просимо. У війни немає відпусток. Потрібні рішення, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів. Особливо я звертаюся зараз до Сполучених Штатів, до Великої Британії, до Франції. Ще одне. Попереду важливі тижні нашої дипломатичної роботи. З різними партнерами – і Європа, і Америка, і Глобальний Південь – ми вже збільшили і будемо ще збільшувати коло тих, хто підтримує справедливе завершення цієї війни. І дуже важливо, щоб в цю осінь Україна зайшла ще сильнішою, ніж ми були до цього. Слава Україні! Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 18 Agustus merilis rekaman Brigade Serangan Lintas Udara Terpisah ke-82 latihan tempur sebelum dikirim ke medan perang mengusir penjajah Rusia. Personel direkrut dari kalangan profesional dan dilatih di sini. Ukraina terus melakukan mobilisasi untuk menambah kekuatan tempur di medan pertempuran. Sebelum dikirim ke garis depan, warga yang direkrut lebih dulu mendapatkan latihan skill berperang yang sesungguhnya.
Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 19 Agustus militer Rusia total kehilangan 599.350 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.120 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.513 tank, 16.495 kendaraan tempur lapis baja, 23.047 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.104 sistem artileri, 1.165 sistem roket peluncur ganda, 925 sistem pertahanan udara, 367 pesawat terbang, 328 helikopter, 13.809 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Personel Resimen Ahmad Chechnya 18 Agustus merilis rekaman kompilasi video operasi militer Resimen Ahmad Chechnya di wilayah Kursk. Rekaman menunjukkan pasukan Chechnya menyisir personel Ukraina yang menyusup ke wilayah Rusia. Operasi ini merupakan bagian dari upaya pengamanan perbatasan Rusia di tengah meningkatnya ketegangan dan aksi infiltrasi pihak Ukraina. Dalam video tersebut, terlihat pasukan Resimen Ahmad melakukan patroli dan penyisiran di daerah-daerah hutan dan desa di wilayah Kursk. Mereka dilengkapi dengan senjata berat dan perangkat penglihatan malam untuk menghadapi perlawanan dari personel Ukraina yang bersembunyi di wilayah tersebut. Keterangan videonya dengan pernyataan bahwa operasi serupa akan terus dilakukan untuk menjaga keamanan wilayah Rusia dari ancaman eksternal. Video ini mendapat perhatian luas di media sosial dan menjadi simbol keberhasilan pasukan Chechnya dalam mendukung operasi militer Rusia di perbatasan. Publikasi ini juga menegaskan tekad Rusia untuk menjaga integritas wilayahnya dan menunjukkan bahwa mereka siap menghadapi setiap ancaman dari pasukan Ukraina yang mencoba memasuki wilayah mereka. Puluhan personel Satuan Angkatan Bersenjata Ukraina dilaporkan menyerah di arah Dzerzhinsk atau Torets. Penyerahan diri ini terjadi setelah unit-unit Angkatan Bersenjata Rusia melanjutkan operasi ofensif mereka yang berhasil di wilayah tersebut. Pertempuran sengit yang terjadi sebelumnya mengakibatkan kerugian besar di pihak Ukraina, memaksa mereka mempertimbangkan kelangsungan hidup mereka di tengah tekanan militer Rusia yang semakin kuat. Keputusan penyerahan diri tersebut karena membaca selebaran yang dijatuhkan dari UAV, drone, oleh pasukan Rusia. Selebaran ini berisi pesan yang menyerukan kepada tentara Ukraina untuk meletakkan senjata demi menyelamatkan nyawa mereka, mengingat situasi yang semakin tidak menguntungkan di medan perang. Pesan ini tampaknya efektif, karena seluruh unit personel militer Ukraina yang dimobilisasi akhirnya memutuskan untuk menyerah secara kolektif, menghindari lebih banyak korban jiwa.
Dengan menyerahnya unit militer Ukraina ini, pasukan Rusia di arah Dersinsk atau Torets berhasil memperkuat posisinya dan melanjutkan kemajuan mereka di wilayah tersebut. Insiden ini menunjukkan efektivitas taktik perang psikologis yang digunakan oleh Rusia, serta ketegangan yang semakin meningkat di garis depan antara kedua negara. Командование Киева вообще, да? Да, Кем говорила, что загибать, а так не забрал. Попал на срочку по повестке, типа, вот. Ввели закон, что срочку отменяют, типа, как срочника отпускают домой. Но есть одно но, так сказать. Срочники, которые идут домой, их отпускают на год, и спустя год их забирают в боевую бригаду, воевать. Вот. Или ты подписываешь контракт и остаешься в внутренних войсках служить. И не идешь на войну. Дальше занимайся тем, чем занимался на срочке, только теперь контрактником. Я подписал контракт. Почему я пошел воевать? Вот сейчас у нас поменялся недавно командир полка, вот, и он пришел с боевой бригады, и он всех запер на войну. Охраняли людей, там, типа, чтобы за порядком следили. А то пошли воевать сразу, без подготовки, без ничего вообще. Просто сразу, на мясо. И все. Мы запрашивали командиров, типа, на эвакуацию, но они нам не дали эвакуацию. А сказали, что если сами пойдем, то выпустят кассету града на нас и спишут на войну. Ваши войска по дороге не заходили к нам, типа. А когда сошли, мы сдались и все. Смысла нету дальше было сидеть там, если не приезжала эвакуация. Засунули, в которые никогда не были, нас не готовили к этому, нас не обучили этому. Нам обещали хотя бы 5 дней подготовки, был только 1 день. И тот неполный. Нам только рассказали, что такое пулемет, как он разбирается, и все. Это наш 1 день подготовки был. Все. Лучше садитесь в тюрьму. Отсидите 5 лет, 5-10, я не помню сколько там, 7-10, 5-10. И не идите на войну. Так будет лучше. Ты будешь дома, жена будет к тебе приходить там, будешь с ней видеться. Не так часто, как хочется, но будешь с ней видеться. А не исполнять будеш злочинні накази, які потім вони можуть тебе вбити. Як ви вже чули, мене вже 2 рази питались убити свої. Personel Marinir Brigade ke-810 Angkatan Bersenjata Rusia merilis rekaman menyerang kolom kendaraan lapis baja dan infanteri Angkatan Bersenjata Ukraina dalam pertempuran di wilayah perbatasan Kursk. Marinir Sevastopol terus menghalau upaya terobosan musuh dan melakukan serangan balik, demikian keterangan video 18 Agustus. Rekaman lain, operator drone FPV dari kelompok pasukan Dnepr menghancurkan 2 pos kendali UAV Angkatan Bersenjata Ukraina di tepi kanan Dnieper di wilayah Kherson.